Betera parpudisya kami di bagasan Borngenon Rosian Luat Padang Lawas Utara. Nuangon topet mamarbunga nasa hau nadong di Tobak, jala di masa nuangon martuak manasa lobana adong di Harangan. Di Padang Lawas Utara, adong dua halak nama perhase yang partikenon, lo mangaluli parhepengon siat tuak ni loba. Songono magobaran ni halak nama buat tuak ni loba di Harangan adong di Padang Lawas Utara. Di bona di hawi terbereng donararak asar ni lobana dibuat nyina sida. Tuak ni lobana dibuat siat Tobak dibuan matu huta. Jaladong satu huta disaring mamuset tuak ni lobai asa boy di gadis tu masyarakat. Somalna oldo hirana marara rupani tuak ni loba pertada nong matoras tuak ni lobai. Ale molo hirana posodope olo hirana hunik rupana. Daini tuak ni loba pedang saidok dos. Olo do apalotong gijala olo do musai hirana adong asomna. Tidok si buat tuan ni lobaon, ubado daini tuak namul asing bunga-bunga si panganonna. Harga tuak ni loba nuengon laku do digadi 120.000 sabotol, jala olo do sudah 150 liter sehali manggadis. Alhamdulillah madu kita ini asli sudah teruji. Kita sudah uji lab ke Seda Medan. Ini sudah ada nomor uji labnya, kemudian dinkesnya sudah ada. Kemudian berdasarkan pengalaman, alhamdulillah teruji dan terpercaya keasliannya, Bang. Rasanya memang beda, Bang. Ya sudah alami, beda bunganya, beda rasanya. Kalau untuk panennya ini biasanya ketika musim bunga. Jadi madu kita kan madu liar, bukan peliharaan. Jadi kita panennya di hutan liar sama tim. Ya, jadi kalau sudah hutan sudah berbunga, itulah musimnya. Di masa ni mara COVID-10 syaon, maheo do parhepengon ni masyarakat. Alaihe norhot tuat ni lobaon, kebihira ude do parhepengon ni akan asida. Sian Padang Lawas Utara, Toba TV Mabari tahun.